saɣisiri dɔhina. Alacha o, wo, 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 wo. Di tu ni saɣisiri dɔhina. Yɛn pirila sarigira zuɣu ka ŋun ti bɛni ka yi lan kani Dagbandoo alachaw Dagbandoo Dagbandoo di tu na saɣisi dɔhina Sadi pani lala o ni ti beni ka lan kani Alachaw N dɔhina N dɔhina Abba N gbihira a gbihira man bi gbihira a yi gbihira man bi gbihira bukom ka a doya gbihiri maa eh bihi ayi nyɛla a tab zaa zɔrimi ginda Ni bɛ chaŋ ti nya na ka bɛ mini bɛ paɣiba mini bɛ bihi ti nya n-kul nya biɛɣu shee gom ka a doya gbihira ni di ti di n-gbɛya. Hii! To n zoya n-zaŋ a ni daŋ kul doya kul gbihiri maa, ka daa a ni doya gbihiri maa a bi tɛhiri ni a ba yili ti ni ti paag a. Ka a ba yili yi ti paag a, a ni bi diri ka guuri sɔŋdi maa, bɔɣa ti yɛn kpuɣi nina chaŋ bɔ a ba yili bee bɛ yi ti kana ti yɛl a, zaɣila a ba yili paag a, wula ka a yɛn niŋ? To bɔhimi a maŋa. A ni yɛri ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a yaa bi saɣi yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ma maa. Yaa, a yaa pɔri pam ni yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ma maa. A ni na kul ʒiya ŋɔ, nyini m-bɔhi a maŋa. Mani n-ko m-bɔh a. Nyini m-bɔhi a maŋa. A mi ni niŋ shɛm bɔh a. Ti chɛ ka n yɛl a ka a baŋ, banchi liɣiri ka n daa zaŋ bɔh a, ka ka wuna liɣiri. Banchi, man ni ku ko banchi m-piɛhi n-zaŋ bɔh a, ka a ti yɛn ʒiya n-wuhi ma ni m ba yili tuuli tiŋa n-doya bɛ la, ka ka laa di zuɣu ka a kpaai neema shɛm maa. To m ba yili tuuli tiŋ ka yɛli ni a paŋ ma liɣiri yi ni ti ma, a mali karimbaani pam. A zaŋ banchi liɣiri bɔh a ka a ti ʒini ni a tɔŋ ma yɛtɔɣ shɛŋa tɔɣisibu. Banchi liɣiri ka a daa zaŋ bɔ maa. Banchi liɣiri maa n-kul ko banchi m-piɛhi bɔh a, ka ka kawana ka chi liɣiri. Ai, man pun mi ni a noli ŋɔ maa din mali zilima din yɛn ti ma, di mi di ka yɛtɔɣ shɛli. A ti ma zilima, a noli ŋɔ maa din mali zilima yɛn ti ma. Banchi liɣiri ka a daa zaŋ bɔ ma ni a zaŋ binshɛɣu kam bɔ ma, di bi nya ma ni. Di biɛɣu yi ti neegi ma ka so n-yɛn yɛl a. Amaa zuŋɔ paɣaba ŋɔ wai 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 bɛ ti yɛli ni a kpi o yɔŋɔ yɔŋɔ o kurigi o maŋ buhi o maŋ N chaŋ dɔhi naa yinka kana yaa. A chaŋ ŋun yinka kana? A dɔhi naa yinka a ku lan gɔri ʒiya ni a lan bɔhi ma n-niŋ gbaliŋ. M be Dagbaŋ do ka ni ku yɛra maa a bi bɔri ni a wum ti ma. Ni ku yɛra ni a yum o yɛla maa ka a bi bɔrimi ni a wum ti ma boo? O ni chani gindi lamlam shɛli maa ka a bɔri ni a wa gba zaa chani dini. A nya dɔhi na so ninvuɣ so a ni booni ka o chani lamlam ninvuɣ yoli ka yi bɔri o maa, dahin shɛli niri m-bala. O ba yili ŋɔ yi ku wolim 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 bɛ nti kpe o nuu ni. Nyama, ti wahala kam yɛn naami. Ni ʒiya ŋɔ maa, na to kpa boli ma dee nabi yɔŋ. Nabi m-pa nyama ka n gba ʒiya ŋɔ maa, Naawuni yi ku boli Nabi lam ka n yɛn bola ka nabi lɔŋ. Nabi bo? Nabi lam. Nabi lam. A mi nabi lam? Lam. Yi lam lam shɛli yin chani maa din ka a yɛn di nabi lam ka a yɛn di. Wula ka a chani doli ninsal lam lam daadam ka daa tahi ni nabia malila yɛda? Nabia o malila yɛda o ni na bi paagi o ba yili maa na nyɛ o mia maa chɛ o paagi ka a ni ti chani gba ka o nyuri suŋ ka o bee n-ti o taai ka a ni ka n yɛli a yim daadam ŋɔ yɛla ka a yi naan kuli A di o. bɛ a zaɣim m min o ni be shɛm maa m pomi ka bɛ labisi ka Naawuni dee ku chɛ ka dibu ŋɔ di. Ŋun dee ku di naai, O yɛn ti ma na shɛli maa, to m pa yɛn malila liɣiri m-pa kɔhiri, m pa yɛn nyɛla liɣiri, domin n yɛn kɔhirila politi. O yɛn ti ma la na shɛli din yɛn mali polo, ka n yɛn kɔhi nya polo ŋɔ, n kul kɔhiri yɛn gbaai kɔhimi yɛn gbaai kɔhi n-kɔhira. Saɣiya, m be Dagbandoo, ka daa bɔrimi ni a yɛli ni a mini o biɛhigu maa di viɛli gari man mini a biɛhigu. Di ŋuni yaa ni kahi nɛma n-kuli n yiŋa. A mini o biɛhigu maa yi ti kpe n-saɣi. Ka a labina ka n kuna, man ni kpe nti kahi nɛma n-kuli n yiŋa. Kabina, kabina, labina, kabina. Di ŋuna dee, a mi ni dee m mi a ni di shɛm maa, tiri ŋun ŋuna dee a chimu nyaŋ ma ni dee ŋme ʒini. Di zuɣu di ni chɛ ka yɛtɔɣa shɛŋa zaa a ni zaŋ li dee m-muɣisiri a maa ti yaɣira. Man ku mi ni a ni saɣi, di zuɣu a ku gbaari a napɔŋ ka chɛ o yiŋ maa chɛ ni a ma din tuɣi man mini a di pun bi saɣi. A yɛn zaŋ duurɔ gbuna ŋɔ chaŋ ka chɛ ka ŋun nyɛ o na n chaŋ yɔɣuni ka kana yaa ni gbaai m maŋ niŋ o amaa maa mi din kana shɛm maa n dii ku tooi dii lahi zani zuŋɔ n di yɛn niŋ bi mi o yɛn foolila maŋ biɛla biɛla n fooli maŋ biɛla biɛla a mi yɛn nyɛla ni a fooli duka duka to de n yɛn chaŋ yɔɣuni amii. Dawla de niŋ binshɛɣu chɛli ya. A ti yɛn labina ni niŋ naŋgban suŋ. Wula ka a ku yɛn chani doli nira? Niriba mi chani doli maa gbunni ka a chani doli o ka vura ni nam ka a bɔri nam bu. To, tooi sɔŋ ma kpe ka n nya binshɛɣu. Bɛ tuo ma ti zɔri di suli. Bismillah. Tooi sɔŋ. Bɛ tuo ma di zɔri n suhu. Tuma. Didi. Tuma. Tuma. To, a nyɛ dee ti yɛtɔɣa maa din kana ti lu shɛm maa ka dibanahi m-bɔŋɔ ka dibanahi m-bɔŋɔ a kani maa na di viɛli pam dibanahi piligu ŋɔ maa yɛtɔɣa ka n ni yɛn yɛla dabisi ŋɔ n-na a paɣa yɛla yɛtɔɣ shɛli nimmɔhi pam yɛtɔɣa ka o yɛla amaa a zaŋmi kpuɣi o taali yaa paɣa yɛla yɛtɔɣ shɛli A nya dee kuɣili ŋɔ ni doya ŋɔ, a paɣa maa bala. Zaɣ timsili ŋɔ zaɣ sabinli n-nyɛ o. O yɛla yɛtɔɣa pam a dooshee. To di nya dee kuɣa anahi ŋɔ. To ŋɔ maa mi yɛtɔɣa gola gola be di ni pam. Nabi yɔŋ n-nyɛ a. Bɛ pa laa? Nabi yɔŋ n-nyɛ a. Di mi ku chɛ kpe ni kpe. Yɛri ku chɛ kpe ni kpe. Naam. A ni deei a ni gari a tab ni. Shefu! Shefu! Wa. Naawuni yi ko. Naam. To, nyɛvili ni alaafee mi, ka nyɛvili ni alaafee m-beni ka tuuni kam beni. Lala n-nyɛ li. To nyɛvili ni alaafee ŋuna a dihila pali. N dihila A ni nyɛli. piila nyɛvili ni alaafee tari niriba. Allahu akbar. To di naɣ biɛni Shefu! ka yɛn yɛla. Kpaŋ a maŋ pam ka a bo piɛɣu. N suhi di Naawuni. A mi bo piɛɣu maa yɛn suhi n-zaŋ ti paɣa. A zaŋ ti paɣa. Naawuni gafara insha Allah bukaata mali o. Oi! Piɛbila bɔri bukaata mali ŋɔ a yi niŋ a ku niŋmi ka di mali yaa. Ku nyam ka di mali yaa. A nya o. A suhiri a suhigu maa wali yɛli ti ni deei Naawuni gafara. A ni pihi ariziki kpikpili zaɣ titali, ka di niŋ anfaani pam, ka a dila ariziki maa hal ti kpi, ka a yaansi na dira. A yaan tib chɛhi gba wali yɛn ti ni bɛ zaa ni di di daanfaani. Mi yɛn pihili. Yɛm. Liɣiri maa, a ku yɛn kanimi na ka laɣi bihi yɛn nyɛ li. N dee ku wali n-kpuɣi li, ka Naawuni yi ku ni o nani o wali yɛli ti ni din dɔɣi daliya. A ku yɛn pihila liɣiri maa, a ni pihi li. N dee suhusuɣu maa na, wali ku ŋma ʒiri. Naawuni gaafara, kpambi dahi alibarika, sheehunim dahi alibarika, wali ku ŋma ʒiri. A ni pihi liɣiri maa, n-dili hal ka a yaan ti piɛhi ti di. A wumya? Naawuni gaafara, Naawuni gaafara. M bɔri ni a suhi suhu ŋɔ, ka pihi liɣiri maa, ka ti n yɛla. Yɛn ka ti ni di tumdi tuma ka di bi tumda, a naan ku kani. Mani afa gari na ba yaɣa n yaɣa ni yɛla shɛm ŋɔ. Man ni ʒiya ŋɔ maa, m mini tiŋduya nim tumdila tuma ka ʒiya ŋɔ. A wumya? Zuɣu Naawuni gaafara. Hal yuuni maa, a ni di yɛli ni piɛli maa, n-tɛhi a tɛhiri ni a ku tooi nya so, a ku tooi nya. Ni kpe yɛla ni. A ka yɛla ni gba ka a yɛn kpe, a ni nya niɣi maa n-da piɛɣu maa sunsuuni. Naawuni gaafara. Di bi niŋ ka mani afa gari. M paɣiya yaa. Tɔ, din ŋuna. Naawuni deei suhigu. Tɔ, kundi viɛla. Kundi viɛla. Wanda wanda ye wanda ye a wanda yo wanda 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 ye oi cha ni daa be tiŋkpaŋ yiindi simpa yila oi wanda wanda ye wanda yo a wanda yo wanda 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 ye bia a pani bi galisi ka a deei shiiri a ninni nya Hehe. A gbuna bi galisi ka a deei shiiri, a nini ni nya. Daa din gbe! Daa ka o di ka gbe! Daa! Yimna! Yimna! Daa ka o di gbe! Yimna! A wanda yo, wanda, wanda, wanda ye. A pani bi galisi ka a deei shiiri, a nini ni nya. Sirigi ma simpa yila ŋɔ. Wanda wanda ye ni daa be tiŋkpaŋa ni daa be tiŋkpa ka yiindi simpa yila din ka m-bɔri ni a sirigi. A wanda wanda ye wanda ye wanda ye wanda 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 ye a bɔni bi galisi ka a deei shiiri a nini ni nya. Daringbe ni boli a na zuŋɔ maa yaa. M bɔrimi ni kaman mi na ban daa kana ti ʒini ni Salatu ka ti Annabi ka lo amiliya ka amiliya maa larigi. Dama a ni daa mi a shɛm ka a kuna n yili ŋɔ ka lan lan nya a pun malila gbuni ka di jɛm ma gbuni ka n woligi ma ni di paɣ karili gbuni bi meri nu yini naɣila da yaɣa. N maŋmaŋ yuli maŋmaŋa ni daa mi a shɛm ka la ka mi daa din be yuli maa gbuna di vubi chinchina nyama ayayayayaya ka mi daa kula n N waya, a lee yɛn boli ba mi ka bɛ kana ti mali amiliya maa lo bee di yɛn larigimi? Ŋɔ ŋuna di yɛn dismantle mi into bracket pieces. M bɔrimi ni amiliya maa larigi ka chɛ a ni galisi shɛm maa, di ti yɛn niŋmi ka a muɣi do duu, ka nil ti mooi ka n kana ti nya varanda shɛli ni n kpe m-beni ka mil la naa maa ni m-baya m-pɔntira ka mil la naa daa din gbe ka a yi m ma Malia! Maria! Kamina daa din gbe poti ni o bahi n-daa ariziki goli yili ŋɔ. Maria! Garima. A mini daa din gbe ŋun lee nyɛ a waligida ka nyini ka nyin daŋ o yili ŋɔ na kundina. To na yuli Malia ni na ku kɔɣihi bahi yoli ka n na fabilir o zuɣu shɛm. Ka a kana yili ŋɔ ti ni furiga ni a du garo ŋ-ŋɔri ka bɛ ma gari dari. Daa din gbe m-baɣi baɣa n-daa ti tali ma. Nya ŋumbɔŋɔ paɣa baliga, ŋumbɔŋɔ lan ka a ku yɛn tooi kpuɣ o, aai, di ka waliwali, di ka minamina. Ti yiŋa ninvuɣ bil kani, ninvuɣ kara noli. Sokam ni o layi, sokam ni o layi, yee, n gba layi m-bɔŋɔ, m bi bɔri paɣ karili n-daŋ. M maya, ka ŋɔ maa ka a daa daa pun nya o ka kpuɣi na maa. Da ya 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 ya, ma ka ŋɔ ka o daa be, ka ŋɔ ka o daa be, o daa bahi be zana zana pɔpɔ ŋuna ayi. Man daa ʒini ni paɣa karili. O kpɛla a bina sani ka chɛ n ŋɔ n-daa kuli nya ma. Maya, yuli n daa din gbe, a yɛn baŋ ni daa din gbe dima amaana ka dima zualinsi n-ton dima haramu. Eh? Yuli n daa din gbe gbuna. Gulima, ka di vubiri chinchina. Chinchini maa n-chini. Yuma ŋɔ ka a be yili ŋɔ ka a gbuni mini vuri chinchini. Chinchini ŋɔ n-chɛ ka dala a bi nya din baligi shɛm, di lan kala yaa. Maliya kpuɣi bo kam bi tua ka n ni tɔri a kpuɣi shɛm zaa a tooi kali ka di mini vubigi a chinchini. Ka a chaŋ ti yi a mushiiba gbuna. Ni a ti zaŋ kuma Daa di gbaya kuma O ʒila gbuni kara da. Daa di gbe yim yili ŋɔ. Daa di gbe m baɣa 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 n daa ti tari ma yim ka chɛ yili ŋɔ ti ma. Wanda wanda yee wanda yee. Daa di gbe ŋɔ maa n di yɛ loofu. Wajida ti sɔŋ kpuɣi wajida yee ti sɔŋ kpuɣi ma kuɣuli ŋɔ wajida yee ti sɔŋ kpuɣi ma kuɣuli ŋɔ daa di ŋmɛ poya ni o kuma kpai kpai sun kuɣuli ŋɔ daa di ŋmɛ mali tim di ŋuna marigi lahi chɛmi ka ti biligi sɔŋ gbaama marigi li ni biligibu sababu ka di ŋuna ti gbaama ka yiɣi to ka di ku nyaɣi bi yaa na chɛ damli ŋma. Naawuni ti ma n bɔri shɛli, naa n-chaɣ a nya liɣiri pam, naa m-pahi ma basiira, naa n-deei n suhigu, naa n-deei n suhigu, naa ni mali a bukaata, naa ni deegi a suhigu, naa n-deei n suhigu, naa ni mali a bukaata, wai, naa n-deei n suhigu, naa ni pahi, naa ni ti a liɣiri. Naawuni m bi boli binshɛɣu m ba yili ŋɔ kam pam. Naawuni tim ma niŋ ma yiko ka m paai m ba yili ŋɔ maa, ka ti ma laɣ kara din yɛn bo nam ŋɔ, nam ku tooi bo ka liɣiri kani. Fiɛnfiɛni wula n daa bɛ yaa chaɣari niŋ a piligu ni a baabu ŋun zaŋ niŋ zaya shɛm. Ka n zaŋ niŋ zaya shɛm kamani daadam suhu di gbaaga di gbaaga a baŋla a bee di zuɣu bia bola a gba bahirila suɣuro dali maa ni yuŋ ni daa kana ŋɔ maa di pala yɛltɔɣa shɛli zuɣu ka ka to din a gba lirimi n baŋ ni kamani nimmoo yɛltɔɣa ka n bɔra ŋɔ maa man ku bɔrami ni n zaŋ a niŋ m paɣa di pala. Chaɣ niŋ a piligu ni a bahigu ni a nyami dali lan yuŋ a daa pili ni timla bia na ni bɛ ka a ti bɔri ma a ti dihi jaajaa ni di nyama yo dooyili ka m be maa a wunya boo a kuli nyaɣiya ka lu ma a yaɣi di vi dibu yaa. Baanjira maa dundoli di bɛ Di bɛ zuɣusaa. N bɛ zuɣusaa. Di bɛ zuɣusaa. N yaba n kali baanjira na yaa n ti do do shɛli ŋɔ maa a mi suhi ma ka n sa kana maa bɛ yuŋ ŋɔ. A sarati ka a kana. Yaba a lirimi n ŋɔ maa Naawuni zuɣu ka n yɛra ŋɔ maa di zuɣu kuli zom Naawuni wuhi ma baanjira ŋɔ maa dundoli ka n yi kaman biɛri shɛli din kana ti paai ŋɔ maa. Di bɛ zuɣusaa ye kpɛɣifu ŋɔ pirimi ŋɔ ti liri nyini tapaɣa ka bili do tiŋ ka bɔhiri ma baanjira dundoli. Bɛ zaɣ kpurim bini bala o. A ni biyisi ni zaŋ bimpiɛɣu ti paya ka a baŋ a lɛbimi pam. O n zaŋ bimpiɛɣu na ti pili ma wula n yɛba nɔhi ka ti ni Dagbaŋ bi mali deei piɛɣu pilinda. O n yɛba Naawuni zuɣu dim subu o lee tam baanjira maa ka pala baanjira maa guuri n-gili na din luna. Din lu ti zuɣu. Zuɣu ka yaa zuɣu maa, zuɣu mi ka di mooi. A mi ka bi bɔri li mi, di zuɣu a bi dii bi mooi. Nyini n bi sheera di moora. To n bɔri ni di naai yomyom ka bi dii niriba maa naan kana. Dini di di bi ti kana ka di bi niŋ viɛnyɛla. Mari zuɣu ka n ku di n ku ŋmɛri maa n yaba. Machili ku zuɣu maa zuɣu maa zuɣu n karili zuɣu maa yaandi zuɣu maa. Machili n bɔri bini maa yom pam. Machili Machili Machili. De ka n ti alahibaali yaa. Pihila bini ŋɔ mi ye ka yɛli n ʒiya niŋdi wahala di zuɣu deema so yi bɔhi mi yi zaŋ ti o so mi bi bɔhi yi zaŋ ma Naawuni taai ma zaŋ ma so yi bɔhi yi zaŋ ti o yaa o mi bi bɔhi yi zaŋ ma Naawuni taai ma mi kpe ka m pihi To ŋuna n paɣaya to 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 amaa yi zaŋ ŋmaa loto di ka taali A kura yi ku niŋ binshɛɣu kam man taami. Ŋɔ n puhiya pam. To. Naawuni ti lahi. Amin amin. Naawuni sɔŋ tuma. Amin. Afa ŋɔ maa Naawuni zuɣu o ni zaŋ lahi shɛli tima ŋɔ maa o yɛltɔɣa maa kpɛma pam machɛli. N ni niŋ wula? Niriba bɛ ka o pihila liɣiri maa ni tinim ʒiya dee n-niŋdi wahala. Ni n-de ka zaŋ li tim. Ni niŋdi wahala ni tin tumdi tin tumdi ti nuu ni tuma ka niŋdi wahala. O yɛltɔɣa maa kpɛma pam di zuɣu machɛli ni bɔri shɛm. Ee niŋ nimmohi ka hama ŋɔ maa ka di bahi naai. Ee man ku yɛn zaŋ li mi guui kpe daani nti di nti nya binshɛɣu da n-di m mali di gba lɛbigiri pahi ŋɔ maa. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Domin zo maa o yɛltɔɣa maa di kpɛma pam. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Wula ka o ni niŋ hali ti baŋ ni wahala ka ti diri maa bee na kɔhi nti niŋ neen zo maa? Ma to n gba a yɛltɔɣa maa beni din tooi niŋ ka di nyɛ nakɔha m-bala. Ka ti di pun baŋ ni nakɔha n-nyɛ o, ti di bi yihi a ma tulli ŋɔ n-ŋoog o niriba. N di zaŋ su o, n di zaŋ su o ka o baŋ. Machɛli, di zuɣu yaa, kuli deei mɔni ma, tum ma tuma yaa, ka n guui kpe di daa maa ni ka yina. Tɔ, di tuhiya. Domi. Koma yaa, din yi na kuli deei, din yi kuli lɛbigiri di kuhi a. Yisima bina lana n daa be gorim polo n gum n kuna wum a mini n paɣa ni daa mali tab be baanjira ni ku mira yihi maa nini ka che o yihi maa nini ka che o a wumya bɛ o Ka di zuɣu ka a kana ti kpahi Eh, nyin ka n kpahi A ni lee ti ti ma tindin ka a ti Bina lan ka n ti ta Ma ŋun ŋuni yaa a yi bɔri ma tiribu nyin kuli yɛli ma n bɔra la tiribu. Nyin ka n bɔ nyin ka n tiri. Bɛ bi zaŋ yɔkoya yaa n kun guri n tiŋa. A baŋ ni yɛli yɛtɔɣa shɛli bɛ bi zaŋ yɔkoya kun guri n tiŋa. N waya. Nyama. Ŋun ka a mini luhi ti ku bɛ sunsuuni ŋɔ ŋun ka a mini luhi. A bi nani ŋɔ a bi nani ŋɔ Naawuni so din daa paai min o maa nyin yi ba binshɛɣu ni kpaɣ a yiɣi. N bi nani ŋɔ Ŋun mi yɛn tim o na ka o ti kpaɣ a yiɣi. Yo sɔa ni yi gori yɔɣu na guma a a a a. Nyama a nyiri gbuna yɛtɔɣ shɛli a ni tɔɣisiri o maa man bi deeri. A ni zaŋ shɛli doli ŋɔ maa man bi deeri li. Ŋun ka bɔ naani. Ŋun ka bɔ naani. Ina si nyɛ. Lula. Isima kula kula lula. Oi. Oi. Yahma yahma. Anyira anyira kula. Pasoro pasoro. Yama. A ko ti mo. Pasoro. Nyawu se mo. Zuru kula bila. Dan tun ga. De nya. Anyira kula chama. Nyama nyama. Kani ne su. Kani ne su. Eh yu yu bɔ ale bɔ ma. Ma nyi kula ko boy. Anyi kula ko boy. Pasoro pa pa pa. Kare su kare su Ka ko. Kai yawa. Kai. Kai. Eh yu ba. La hukum. De bela. La hukum. Jin wo bi tɛmɛ. Wala saba ka yɛ. Chalo chalo. Boko la wuli. De pa ma la ya. Ka ka yu ba ko yu bɔ ale ka ti bon mama. Ka yu ka se ko ka ti bon na. Ka yu se ko ka ti bon. A bura pa pugu so na yɛlɛ. Ma nira bura ba ma. Ti pili galli shɛli zuɣu ka n daa bɔri o. Ma daa bɔri ni muro niŋ muro niŋ zɔri ka tooi ti niŋ yɛli ti kɔhi. Muro ka ma daa bɔri tima di ka chilli mo. Tima daa zo ziŋ ziŋ. Paama. Daa bɛ ti tima ma ti ku tinya. Ka nti nti bɔri n ka niŋ. Yes, Manchester. Yes, Manchester. Ŋɔ maa daa ku a ku chɛli bul ŋɔ ŋuna hali din tooi taai ya ŋɔ zaa. Di viɛla sista naawuni zuɣu a ni na ʒi ma maa a ku a ku bɔhima nyin bɔhima ni ka di taai bul. A ni boli shee bo awa amaa m bi ŋmari shɛli. Kartabul, kartabul, monkeys, kartabul. Monkeys, monkeys. Yes, monkey. Acha nala. Ami ami ami. Yes, monkeys. Monkeys, monkeys. Monkeys. Ashela ka manchisi dar n-wara saha kam ka n ku zaŋ biɛla di yuli maa gbarimasi la to Naawuni ni chaɣi gba kɔhi chaɣi n kɔhi naa ka chaɣi kɔhi ka lahi biɛri ya ŋɔ nim yura shee suɣulo Ya de ya zuŋɔ ka ti ya de zuŋɔ ya ti toto maa ye a doomi ka gbaali gbaali kani ka n de paŋa de ya paŋ ma de kpaŋ pihinu ya ma mi ti de ti laɣingu maa zuŋɔ yuŋɔ zuŋɔ n nyɛli a a ku mi ni zuŋɔ dali ti paagi n ti chanila de laɣim ka ti yɛn chaŋ laa maa ka toto maa a bi tohi maa di bee gala kpɛm paŋ ma de pihinu pihinu na. Ai ma mi naan yɛli yaa, kpɛm n-du ti kpaɣim kpalim pihinu na ti ti ma. Kpɛm du ti paŋ ma shiiri pia na. Dini n-tooi nyɛ tuun ka a kana ti mali sani, ka yi ni zaŋ o yaa nyɛ yi toto maa. A ni chɛ n-doli dɔhi naa so maa, ka n goli m-maani a yim o yɛla ni maa, din ŋuna a bɔri ni a wum ti ma. Kpalim pihinu n-tooi nyɛ tuun ka a kana ti mali ʒiŋkpaŋ yɛri ni n-ti ma, ka n yi bi ti a bɔ a yɛn niŋ. Nyama, di pirim dee kpalim pihinu zuɣu n-tuma yaa. A yi ni tima ka a tima, a ni ku tima ka a tima, a kpe nti zaŋ ni na a a ni bɔri ma shɛm ŋɔ maa ŋun zaŋ ŋuna dee saa m mini baa maa. Ai. To man laɣiri, mani n-yɛn ti a, ka n yi bi ti a, a ku fɔ ma. M mini a laɣifu, m mi gba ti yɛn gbaai mi. N yɛla a yim dɔhi naaya ka a yɛli ma ni a ku yi o yɛla ni. N yɛla ni A chɛ dɔhi naaya n-ku bɔndali ka n yɛla yɛn yi o yɛla ni, bula ka a bɔri ni kaman n yɛla n yi dɔhi naai yɛla ni kpɛbu. Man yi o yɛla ni kpɛbu, a na mi n-nya ma o yiŋa. Kpɛ nti a a ni paŋ ma n kpɛ nti zaŋ na kpɛ nti zaŋ na. Chaɣu niŋ kpɛ n-kpaɣisi ni nya di beni ni taa di mi ka ŋuna. A di wai ti du di ku tooi niŋ ka so ku ka binshɛɣu kpɛm ti paŋ ma na nyin mala bɔ n-diri a laɣifu. Yino maa niŋ gaafara. A ni wula? Naa. Ai, ka bɔɣa ti saɣi ka a yirigi m ma. Naawuni so o yirigi ŋuna m-biri. Nira gba n-tooi ni kpɛma n-kaɣisi nɛra kpalim pihinu maa shɛm. Wula ka a niŋ ma shɛm maa? M peto ni maa laɣiri maa be n yoma. A be n yoma m bee? Wula n dama paɣaba peto di so kaman daa puya ni ku kɔhi ti a maa dama ka paɣa nya ka a dama paɣaba peto nima. Paɣa n suɣili bɔ wula? A ni kani mi na nti dara man bi yɛl a ni taali a ni kana nyaaŋa maa ka a yɛli ma ni a paɣa maa gbuna maa nabimi. Di zuɣu n tim a piɛto shɛŋa din galisi galisi ka m ti piɛto kara maa dibaanahi n-zaŋ pahi ka di yiɣisi kɔbisita. A bi tiri ma laɣiri maa, biɛɣuni mini sachanila soli, man yila daa kuni ka ya chaɣ n doli na ti nya, dama yaa a ku tooi dama piɛtɔnima ka di ti yiɣisi kɔbisi ta ka a ku gbibi li. Nyama, bɛ bi bɔri samli yuŋ bee piriba. Nyama, Bɛ bi bɔri maa samli maa ni, yuŋ. m be da gba doo maa maa ni. Sista, pahi n suɣilo maamiliya bee o kamina ti di o maŋmaŋ ti to. A yi ni paɣi ka paɣi n nya a, ka wula ka a yi daa yɛn da piɛtɔ na ti ti a Di ka? chɛ ka o kpuligi m puuni ka a gba lan bɔhiri ma lala. Wula ka a yɛn bɔhiri ma lala? Wula ka a yɛn bɔhiri ma Ma lala? bɔhigu m-bɔhi nyama pahi n suɣilo, a yi ka yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli chɛ ka m bo o deegi n laɣiri di yuya O paɣa o. n-nyɛ ma, paɣa mi na ʒi n-nyɛla piɛto, di zuɣu ka n fabili. M bi yuri mi. O paɣa n-nyɛ ma, ni na ʒi n-nyɛ piɛto, ma dooli n-nyɛli ka a yɛn yɛli ka n suhu yiɣisi. N ŋɔ yaa. M be Dagbandoo. Yɔŋ maa Pahi n suɣilo maamiliya. Pahi n suɣilo ka m puhi o. M be Dagbandoo. Ŋun ka a da piɛto ti ti. A kpalim ŋmaligirila piɛto. Ka yi bilisi dua maa, ka di chɛ ka n suhu yiɣisi ka a yɛn lala. Nyama, pahi n suɣilo ka n deegi n laɣiri yi ka yi naan yɛli Bɛ bi yɛtɔɣ bɔhiri shɛli. samli yuŋ. Bɛ bɔhiri samli yuŋ, bɛ bi bɔhiri samli yuŋ. Yɔŋ ma n laɣiri ka n chaŋ, yɔŋ ma. Maamiliya, pahi n suɣilo, bɛ a ti tumla yiri ŋɔ, dama ka m bi mi o ka o kɔhiri paɣaba. Nyama, O mi na ʒi n-nyɛ kpalambil kɔbisi ta, yɔŋ ma ka n chaŋ, yɔŋ ma. M be Dagbandoo, din niŋdi lala, bahi ma noli ka n baŋ Bɛ yɛla. bɔrila samli yuŋ, n ŋɔ ka o sani ka daa ti niŋ dali maa tibu. Bɛ bi bɔhiri samli yuŋ. Ka ŋun sani, labi lihi ma, a baŋ ma. A dama piɛto wa? Ayi! A ŋmaligirila piɛto? Baabu! A baabu ka a ʒini bee dakurili ni? Dabi! A! Yɛtɔɣa bɔ paama ŋɔ, paama ŋɔ! Oi! Oi! Yɛtɔɣa bɔ nti nyama shɛm ŋɔ. Nyama shɛm ŋɔ! Yɛtɔɣa bɔ nti paama. Nyama, nyama, nyama. Amiliya, di chɛ ka a mini a yidana maa zaŋ ma niŋ siya ni niŋ. Tim ma n laɣiri ka n chaŋ. Maamiliya. A ni daa ku shɛb kumdi la, bɛ bi bɔhiri samli yuŋ maa. M bi yɛl a ni biɛɣuni asibaasi ka n sa chani soli. Subahi ka n sa yiɣisi, ka yɛn yiɣisila laasabu maa niŋ ka a ti bɔhi a samli. Maamiliya. Pahi n Zaŋ n laɣiri ti ma. O yɛra, o yɛra, ai. Nyini m-bi mi ma, man miya. Di zuɣu pahi n suɣilo. Biɛɣuni asiba, n sa nyɛla ŋun yɛn daŋ yi bi n zaŋ a laɣiri. N ŋɔ ti, n ŋɔ n daŋ, ti daŋ nya a gba ka a bi mi ma. Nyama, a nya a yɛli Di chɛ ka n bali noli ka a mali ma noli. Jɛni biɛɣu Di chɛ ka n bali noli ka a mali ma noli. Wula? A wumya? Fuma noli ka n Di bali chɛ noli ka a biɛɣu chɛ sani ka a bi zaŋ ni na, di zuɣu n Pahi n kuli ya. suɣilo, puhi yiŋ nima. A ku yɛn kuli maa ni kuli. Na n deei suhigu, ka n zali a soli. Di di saha Ka ya. puhi yiŋ nima, na n deei suhigu. M bi Dagbandoo, a yɛn dila n nyɛvili. Dabi. Piɛto bɔɣa a chani ti dari maa. A ni chani dari piɛto shɛli n-tiri a mini a pagɔri jaɣimli shɛba maa. Naawuni yɛn bɔhi a mini lala pagɔra maa. La, kpalam pihinu maa dini m-bɔŋɔ. A ni nya a mi noli ku to. Ka daa noli bɛ n-to a. Naawuni zuɣu ka a yi diɛm ka miri ma na gɔro zuɣu ŋɔ ni dim chiha. Zo n suhiro, pa n suhiro bee sarati. Naawuni zuɣu a mi nya o bihi sarati yɛltɔɣa. Manchi, buɣum gul karita. Manchis, manchis, buɣum gul karita. Manchis la. Wai. Manchis la. Yaale, yaale. Yaale, yaale. Shawa. Dibata maa 500. Yaale, yaale. Yaale, yaale. Oi, buɣum gul karita. Manchis, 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 manchis. Manchis. Eh? Ajiya ya manchis ma. Kali ko kumbala. Ajiya ma mi ma manchis ni pyar mi. Zamani mama ke. Manchis, manchis. Gul karta. Nachimbila, ma ʒini na ka n di a fiila maŋa ka chɛ di yuya pam dama nyɛbu ŋɔ maa ti ti Nachimbila, ni ni wula? A bi baŋdi soli, di zuɣu man yɛma ŋmahi. Di chɛ ka a yɛma ŋmahi. Chɛ ka a suhu doya. Nyɛma, zuɣu ku paai bakɔi m-bala ka nyaa gindi manchisi. Zuɣu ku paai bakɔi m-bala ka nyaa gindi manchisi. Ka a yɛla niŋ ma laɣiʒibu saha hali. Wai, n gilli yuuga. N Lala. gilli paai chira a shɛm. To, di to ma ni na nya n nyari shɛli m-bala. A bi nya ni bia na ti zali kpe n-zaŋ kpe yuui pam, yuli a yuui pam. A nya ti ya ŋɔ nachimba ŋɔ, ma, ya ŋɔ nachimba bɛ je bɛ maŋ gurigibu. Balle a ti, o ti kɔhi da bu shɛli a ni kɔhiri ŋɔ. Di ti zuŋɔri ba shɛm ni nya n-gindi manchisi ŋɔ maa, a yɛli niŋ ma lahiʒiba pam. Ka m baŋ ni bukaata kurili n-nya. Naawuni zuɣu ka m boli a maa. A bi nya ni ku yina ti tabi n-jiri zaya yuunda. Eh? A mi ma? A bi mi ma boo? To yuli m-booni Aʒia n-da bɔb. Oi, Aʒia, n na ŋun wumdi a yuli amaa m bi mi ni nyini m-bala. To mani m-bala. Kai, ʒini ma, nachimbila, ʒini ma. Aʒia n-da. Ʒini ma, yiɣisi ʒini kuɣu zuɣu. Ŋɔ maa maŋ ʒini kuɣu zuɣu. A nya shitɔɣu ŋɔ, nachimbila, eh, n yɛn zaŋla shitɔɣu ŋɔ maa n-ti a. Asia. Asia. Asia bɛ o bɛ a diɛmdi mi. Ni wula? Asia yɛlima yɛm. Nachimbila waa di niŋ shɛm maa. Mani n yɛn zaŋ shitɔɣu maa n-ti a Naawuni zuɣu. A nya tuzo ŋɔ maa, m mini o be shitɔɣu ŋɔ ni. Tuma maa mi mi n-nyɛ ŋɔ. Shitɔɣu shɛli ka a baa bu jirambisa maa zuɣu ka bɛ booni li Achisakpa Achisakpa ʒishee. Ɛɛh! N shitɔɣu m-bala, mani n yooi li zaŋ Achisakpa maa ʒili di puuni maa. Di zuɣu yɛn zaŋ o mi labisi nimaani ti ʒe ka zaŋ kpe ŋ-ŋɔ n-zaŋ a zaŋ niŋ ka a be kpe ŋ-ŋɔ n-kɔhira. Maa wumiya, zaka ka n zaŋ li ni n zaŋ yi a. Shitɔri ŋun ŋɔ maa zaa yɛn zaŋmi yi a zaka. A nya daa ŋɔ puuni, nachimbila, shitɔri ŋɔ ti tab tiriba anahi m-be daa ŋɔ ni. Iin, din me taai ka yɛn zaŋ lata ni kpahim maa biɛhigu bukaata kurili n-nyɛ a. A nyɛla daadam so ŋun ni tooi gbubi ariziki. Iin, di zuɣu ka n zaŋdi shitɔɣu ŋɔ maa n-tiri a maa. Yɛma ŋɔ a ʒiya m bi mi ni yɛn deei ni la yɛn pɔhi shɛm. To amaa a ʒiya a ni wuhi shɛm ŋɔ maa ka n yi kɔhiri ka liɣiri ŋɔ laɣinda yi ti bɔri ni n zaŋ liɣiri ŋɔ ti a wula ka yɛn niŋ nya a? Di yi ti niŋ ka liɣiri maa laɣim, nyin gbubi a. Yɛn zaŋmi yi a zaka yi liɣiri maa ni yɛlli kam maa, nyin daa ku ku a, nyin gbubi a, a bini n-nyɛ li. N yi ti nya saa saha shɛli kam ni kana ti kaagi. Di pa Naawuni ni tooi niŋ niriba ŋɔ, ŋuna ni tooi ka chɛ n-ku kɔhiri manchisi, ka bɛ ti zaŋ shito karili ŋɔ zaŋ ti ninsal ni o ma chinchin yɛn liɣiri gba ni tooi da manchisi ŋɔ zaa. Tɔ Naawuni bi mi. Di kuhira ni chana nti zobili maa ka o kpalim n-gu a daabilim maa daba ayi, a wumya? Ka naan lab kpe ha shitɔɣu maa ni. A suhu mini paligi ka di niŋ a na ajiya, Naawuni bi mi ni n yɛli shɛm. Kaman chisi ŋɔ maa, n lee labisiri ma mi ti ti bini lan bee n yi kola biɛla chaŋ ka bɛ ti pii ka pii pahi ma ka n kɔhi. Ka a nya ŋɔ zuŋɔ wula ka yɛn niŋ? Zaŋ zali ni baŋ ni yɛn niŋdi shɛm, mali li zali ka pili a tuma. Mali zali ka pili a tuma. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah. Marhaba. Goya. To ku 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 shi eh ku shi. Alhamdulillah rabbil alamin. Na na ta daba na ta bira fa ka tuma be wala. Na. Ta bira yo. Wai na yi ko insha Allah insha Allah. Eh alafiya kanka. Eh. Eh da gwagwa ya ne. Di so chani ŋuna di bi wumdo. To la. Na la pa la pa bu shi. Ala pa ka ru ma yo. Ai bela soli. A ku be soli. To nda kana ka ti de. Ti gom de ngilgil nyaanga. Naam naam naam. To. Mo ala susu ma. Eh da susu ma. To alhamdulillah. Eh da susu ma to afa din be nyala yela ma pira. Eh da susu ma. Amma da yelma mi shama mun sa bin yele. To din chaŋ labina m-bala maa. N bi tahi ni a daa suhi suhigu ŋɔ domi mani afa gbarina ba yaɣi ni n wuhi a suhigu ka a suhi ka bi nyari daalaama. A daa suhi suhigu. Afa, a lam daa suhi li. Ka kuli nyɛ alaama shɛli, a kuli nyɛ binshɛɣu pihi. Ni daa suhi suhigu maa, jɛmaŋli, ni daa suhi suhigu maa neei biɛɣu asiba. N daa dolila soli ka na n-ti yɛn nya kpalaŋ pihinu ka di doya. To amaa lala kpalaŋ pihinu maa man daa zaŋmi ti so dama a daa yɛli ma ni binkpukpulli n-yɛn nyɛ li. Kaman mi yɛli ni kaman ni ku da piɛɣu suhu naawuni ka ti pihirila kpalaŋ pihinu. To din daa tahili m-bala maa. Man ni pihi di pihila kpalaŋ pihinu maa hali o man biɛhi kanna chirigi binshɛɣu gba. M bɔri ni m bɔhi ya, kpalaŋ kpaŋ a lan laɣim ni niŋdi kpalaŋ pihinu ŋɔ? Kpalaŋ kpalaŋ daam di mini pihinu n-laɣim ni niŋdi kpalaŋ pihinu maa. Laɣ kpukpulli m-bala. Nir na ʒi yɛn nya bini ka di nyɛli jilli. Mali afa gbarinaba kaman ni pun yɛli shɛm n-yaɣi ni n wuhi a suhu ka a suhi ka a bukaata bi niŋ. To a ni daa zaŋ ti so maa, To ŋun mini o daŋ zaa paɣa Naawuni. Bɛ daa riziki maa, di di ko Naawuni ko n-yooi ba ya fataahi ŋɔ hali ka bɛ maŋmaŋ ti bi lan bɔri ariziki maa gba ka di beni. A bi mali a chaŋ ti zaŋ suhu a chaŋ ti suhu suhu ka mali ninvuɣ yoli. Afa a daa yɛli ma ni bimbila ka yɛn pii. A daa yɛli ma a yɛn pihila binshɛɣu. A mi ni yɛn pihi binshɛɣu ŋɔ di ni niŋ anfaani ti a. Bɛ ni daa naan ku pihili ŋɔ ka zaŋ wai. Ala a ni daa zaŋ mali so maa a mi o, a ni daa zaŋ liɣiri maa ti so maa a mi o. N mi o, n mi o ni bɔŋɔ. Oi! To yuli ŋɔ ka a nyɛ nya. Wa. Kai! To nya binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa. Ka pa ni nimmɔhi ka a niŋ. Ka pa ni nimmɔhi ka a niŋ. To, di saɣiya. A tɔbili yi niŋ yɛli ka o. Ayi! Dagbaŋ kpam n-yɛn ni ku ka lam wumdi jɛbɔbigu kumsi. Wai! Afa kana binshɛɣu suhu shɛli lan kani ka n yɛn suhi. Ai, maa afa gbarinima tuma bi tum, nir ku tum yim maa ni naam maa. Ka wula ka n yɛn gbaai? Eh, ni yɛn yɛla shɛm naa niŋ a ninni. Ka bali a ti naɣ tim a suhu ni yaha n-yihi binshɛɣu na, din ŋɔ a surugu ni doya yina ka ni binshɛɣu na. La ilaha illallah. Nema yisu yisima yisima. Naa zuɣu a bahila yɔ naa ku tum tuun shɛli a ma ka niŋ kulima kulima. Kulima. A bahila yoli maa n ku wahi suhu ka ni wahi suhu ŋɔ ka a chaŋ a ni pii binkpukpuli ka a pii kpaŋ saanu ka ka pii ka a na bela ni chama ka a pii kpaŋ pii nɔ ka yuli shɛm li ka daa bɔri ni a yi ni ʒiri ka ŋmaa. Man tammi daɣari ka n yina maa. Man chaŋla yiŋa n bi nya ka yɛn ŋɔ a chaŋmi ka bala ka man chaŋ suuna maa n ti kunna man bi nya. Daani ka nyɛ man tammi ka chaŋ daa daani ka n yina maa. Chɛla. A ni lahi ba shɛli din bɔri. A gba viili yɔ. Kaman diri ni maa ni daa n yɛlli laa tiŋa ma man diri ni daa ni daa chaŋ daa yaa bɛ ku gbubi li la ŋuma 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 ŋuma. N ba so ŋun gba maa puhi tiŋ yo. Oi to naa naa ma lahi ba kalinsi nyɛ saɣibu. Ayi n ba ka tiŋ ŋɔ daa. Nyama. Man ti yi daadaa yipia daadaa la ni daa chaŋ yipia naa maa ku zomi ka bɛ ku gbubi li ŋuma ŋuma daadaa. Ai kɔri ŋuna m ba sani da paali o ba yili maa. Ma yipia naa maa yi kpi ŋun yɛn ti li. O ya maa m-bala. O ya maa m-bala. Budali. Nyimba mi. Budali. Budali. A mini ʒɛliga. Dagbaŋ kpamba maŋ nyɛ ka bɛ yɛli ni bia noli yaɣi ni chi ku bia. Chi ku bia yuun shɛli maa ka nyin di bo. A nya yin gbubi yɛtɔɣ shɛli maa, ii, di pala a niŋ ma ai, di pala a niŋ ma ai. A nya yin gbubi yɛtɔɣ shɛli maa? Ŋɔ mi yaa nyɛ a ya. Di, yin gbubi yɛtɔɣ shɛli din wurim, din wurim biɛhigu, din wurim tiŋa. A nya bɛ o? Nyama bi. Ee, ai, di pala di, di pala a niŋ ai. N ni yɛri maa yaa, kpahimmiya viɛnyɛla fa o. A nya biɛhigu ŋuna, biɛhigu din mimi. Paɣa mi bi ŋmari waɣa zuɣu. Paɣa ni bi ŋmari waɣa zuɣu ŋɔ maa, ee, ya ŋɔ yi nuu ka dee sanda paagi o bayili o niŋ wula o niŋ wula di bi nyɛ ya. Di bi nyɛ yi wumya bɛ o yi ni zaŋla ti ʒi so kira ŋɔ zuɣu ŋɔ n nyɛ ŋuma ŋuma guli ni ŋɔ. Yi bɔri ni ŋun ʒiri la ka di dee di kpe yɔɣu. Ka di nyɛ nyin ya. Di nyaɣa ya. Di nyaɣim ma mi. Yaɣa di Di nyaɣim ma mi. Ni a ni di nyaɣim ma maa yaa. Lihimi viɛnyɛliŋga budaali. Nyama taaŋa n-gbaai doro. Taaŋa ni gbaai doro ŋɔ ka yɛli baɣiŋga baɣiŋga ni o nuu kani ka bɛ yɛli piriŋ piriŋ ni o nuu kani. Di bi chaŋ dibaayi ni ata taaŋa kpiya. Taaŋa ni kpi la tɔhi naa gba kpiya. Bɛ chani ni bɛ ti kabi tɔhi naa dari. Bɛ nya taaŋa ka kabi taaŋa n-tɔhi baɣiŋga n-chaŋ ti chɛ piriŋ ka ti zuɣu ʒiɛm kuli. Di zuɣu zuɣu ʒim di viɛri nyiŋgoli. Di viɛri nyiŋgoli. Ni yɛli shɛm bala. Ku chɛliya li. Chɛliya li. Di nyaɣim ma budaali. Nyamiya a nya buɣu yaa Dagbamba yaa ni buɣu wuhirila gbaŋ lana amaa di bi wuhiri gbaŋ lan yuli. Buɣu wuhirila gbaŋ lan kpɛma amaa di bi wuhiri gbaŋ lan Nyama nyama ʒɛliga ʒɛliga wumma ka bu kpahi nyɛli ka bu kpahi li nyɛli ka bu kpahi li nyɛli di nyaɣim ma so yi kpi yuŋ bee wuntaŋ ni yin kpahi ni ma bee n mi yɛliya yan mi yɛliya di bi nyaa kurituma di bi nyaa kurituma yin kuli gbubili ŋuma ŋuma ŋɔ yin kuli gbubili ŋuma ŋuma ŋɔ niri bi daŋ ŋmari noli ni ti wum limi din bi deei din ka shɛli amaa Dagbaŋ mi maŋ nyɛ ka bi yɛli ni kapili gba bɛ gballi gbibu ni ka kula gaa duu bɛni bin chɔŋ ŋɔ yin ʒi shɛli ka mi shɛli m-bala. De alaafee ka kama. Oi. Bukaata shɛli n yaa paai ma ka m mi ni di nyɛ ŋuna n yi paaga ni di ni yɛli. Ai ka di achiika n yɛli n ku niŋla ninpɔbibu ni neebu. Dama labita. Dagba kpam n yɛra ni bɛ ni yuri bua shɛli. Ni ka o ŋmana ŋmara. Ni ka o ŋmana ŋmara. Laa. M mi na ʒini zaŋ bukaata shɛli na ti paaga ka di bi niŋ. Dede pali n nyɛ dina. To. Ni kamaana. Bɛ wuhi ma la wunsuhigu shɛli ni sun. Wuni. Naawuni suhigu. O Naawuni suhigu. Ka bɛ wuhi ma. Ai di ŋuna ti zaa dini. To. Ti zaa dini. N nyɛ nokurigu ŋun yoli waɣi. Ŋun yoli waɣi bihi. To. Nokurigu ŋun na ku yoli waɣi. Ti sɔhila mini sa nyaa noo ni zaŋ bɛ lɛri yina. To, ka n yɛli yɛli ni m bom lala noo di m-mali sara. N tɛhi a mi yili ŋɔ gba no shɛba ban wɔɣi m-mali bihi bi galisiya. Dɔna, a ti naan ŋmaɣirila saɣim n-lɛri a nyiri vɔɣu ni yɔ. Ka n gbaai saɣim lɛri n nyiri vɔɣu ni. Nimmoo yɛtɔɣa ka n yɛra maa. Liɣiri zuɣu ka n yɛn suhi maa, laɣ shɛli ka m bɔri ni di kpɛri nuu ni maa mi din ni ʒiya ŋɔ, n ni niŋ ŋɔ bɔri m ba yili pam. Liɣiri? Wula liɣiri? Wula laɣ maŋa. Laɣ maŋa? Ai. Wuma ni nyam noo ŋun mali bihi. Ai, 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 Ŋun maa ai. ŋun bi kpe nokurigu m-mali bihi, kɔrigu suhi Naawuni. Ai, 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 A bi yiri ŋɔ nokura ayi zaa m-beni gbubi bihi. Ŋun hali di nyɛ a la ka a bɔra ni yo. Dɔhina. Dɔhina. A bi yɛli hankali lan nya a ni ʒiya ŋɔ hankali lan nya n ti yɛli yɛtɔɣa ka baa n-gbuɣi ka n ʒiri ku zaŋ nɔbihi zaa lɛri lɛri ŋɔ n ʒiri ku gbaai nɔ kurigu ŋɔ daa ka chɛ nɔ lɛri ŋɔ ka ŋun dihi ba. To chɛli ba ka ban pa bɛ zuɣu maa. Ayi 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 n nyɛla n baɣa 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 n-daɣi ti tari ma m bi tɛhi ŋɔ maa ŋun ŋuna ayi sɔŋsim ka m mali amaa nɔbihi maa bɛ na pɔrahi a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa shiri ku zahima n yi ku gbaai nɔhi ŋɔ n-kɔhi n yɛn dala bua n gbaai bua kɔhi n da piɛɣu n gbaai piɛɣu kɔhi n da nahu yaɣi n kuni ma naɣ kpaani bɛ ka la Ka di pa taali. Amaa dee di na zani ka n bɔhi dee a ni lee yɛli liɣiri maa yaa kala noo maa ka n shiri ku gbaai taa. Ka n yɛn ku kɔrigu noo maa ka chɛ bihi maa. Kula nobili No kurugu maa ka yɛn kɔrigu maa wumma ka chɛ bihi maa wumma ka chɛ bihi maa ee di zaa yoli ban yi kuli go a mi ku kuhiri ka pɛriti dini maa bɛ ku pɛriti tingbani ni ŋɔ to liɣiri maa yɛn kpɛri ba mi kamani pɛriti shɛm maa. Ba mi bi doli bɛ ma bɛ ma yɛn piɛriti tiri ba ka bɛ dira to yi gbaai bɛ ma maa kɔrigu suhu Naawuni ban maŋmaŋ yɛn piɛrita ka liɣiri maa kpɛri ma to di saha hali a lan bɔri binshɛɣu ka kpahi neema n-ku taai. Ai dɔhina labata di ku gbaai m bi tɛhi ni ni tooi niŋ lala bukaata ŋɔ maa taa. A ku ti ma. Nɔbihi maa A ku ti ma. N ku tooi taa nɔbihi Ya a ku ti ma. Nɔbihi maa A ku ti ma bɛ o. Nɔbihi maa pɔrimi n ku tooi taa. Di pa taali ma ti zaa bela ya ŋɔ a gba bukaata ni lo di. Di pa taali a gba bukaata ni. N di bɔri a tibu nɔbihi maa pɔrimi. N di bɔri a tibu nɔbihi maa mi pɔrimi. Nyaaga n ku zaŋ n ku ʒiya kuhiri fara ŋɔ ka a ti chani ti nya suhigu na ka lahi man chihirila liɣiri maa nyabu. Man fara bi mi ni nyin fara beni man fara yi ti man fara yi ti kum ʒini ma n dinda n jinjam dina chahirimi ka n gbuna chahira. Ka a ti di chani ti nya suhigu na ŋɔ aai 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 mani m mali nɔbihi chaɣ yiɣisi lala suhigu maa m bi tɛhi ni a ni daŋ ma li niŋbu mani yɛn daŋ a lala suhigu ŋɔ niŋbu ka tom daŋ a liɣiri maa nyabu saɣifirila m bi tɛhi a mi bihi ŋɔ dambaani ka bɛ gbaai noo ŋɔ guhi ti chaɣ zaŋ teeku fɔɣim n-teeku ŋɔ kpɛhi bia ka je ka kana gbaai noo ŋɔ m-mali ma. Dɔhina nyum chani ti nya n suhigu kana ka bi yɛli ma ka ʒe ni di a wumtili bia kamina yaa chaŋ ka n dee n di bɔhirila a yɛla yi yooi nɔbihi nɔ so ŋun na ku yoli waɣa maa yi yooi o sɔhima a bi yoog o m bom faan N labata a kpaŋ a maŋ pam. To di ŋuna chaŋ ti tum a tuma yaa. Naŋgban nyaɣinyaɣi ŋɔ la a je bim naŋgban ku bo ʒemani bihi. Man suhigu ka dɔhi naa daa ku chani ti nya ka kana n-ku tooi yɛli ma dɔhi naa m mi ni a ni chani kpɛri baɣisi mini dee binyɛra ŋɔ. Ka a ti chɛ n-nya n suhigu, ka kana n-ku tooi yɛli ma. Ka di ku nyɛla deei nyin bumbo bumbo ti kpe taankuro gbuni. Ka mi ka n ni ʒiya ŋɔ fari shɛli din mali ma. Ka mi ka n ni ʒiya ŋɔ nɔbihi anu to. Shia naŋgban yaɣu ŋɔ la din be yili ŋɔ kuhiri fara yuma ka ʒi maa ka ti N yab daa zaŋ ti ma laɣiri awɔi. Ka a yab ni daa zaŋ o ti a laɣiri awɔi bi ʒi ni laɣiri pishi. N daa yɛla ni a da ni o ti ma ka a zaɣisi ka n yab lan n yab ti ma ŋɔ ka a lan a gbaagi ni a kɔri. Ŋun su naa baa la balli o kpanjɔɣu naŋgban yaɣu ŋɔ a ʒi bini ŋɔ. M baba to nya nɔbihi ŋɔ ka a yɛn kɔrigi o ka chɛ nɔbihi ŋɔ. Ka yɛn kɔrigi o ka chɛ nɔbihi naŋgban kpilli. M ba na a yi kɔrigi ba ka chɛ nɔbihi ŋɔ wula ka bɛ mali a yɛn kula bɛ zaa yɛn kpimi maa. Din nyaaya, ŋun su a ŋun su nɔbihi, mani n su a mini nɔbihi maa zaa. M ma, m ma, kama ti nya sɔŋ ma. Bɔhima yɛn niŋ, bɔhima yɛn niŋ, bɔhima yɛn niŋ. N zaŋ tiri o, nyin ma maa bi zaŋ suhu tiri a ka bo niŋ? A bini ŋɔ maa di lan yaɣi. Bɔhi n niŋ noo maa. Ti bi nyan ya. Ku fomiya. Ti ku tooi foli ma ka a noo n-nyɛ o Ku la. fomiya. Ku fomiya. Yili ŋɔ mini ya zaa m-be yili ŋɔ. Di nyaɣisa mini ya, di tom mini ya, bɛ ka lahi m-bala. Di dinzuɣu ku fomiya ka n yi ti kɔrigi n nuu. N kɔrigi noo ŋuni? Aai, a niŋ lala a bi mali. O daa nafu ka o yabiri a zaŋ li ti o ka a yɛn kɔrigi o. O da chi laɣifu, o da chi laɣifu nyini, o da chi laɣifu. Naŋgban ŋahim ku foma. N daa pun yɛli a ma ni n zilisiri ka m bia nya. M ma lihi nɔbihi maa ka o tooi yɛn kɔrigi ba ka chɛ no, o yɛn kɔrigi o ka chɛ nɔbihi maa. To to maa nyɛla ma ma ŋuna man yɛrila biɛɣu kam Dagbaŋ kpana ni niŋsim gari naŋgban pibili ka bi gbahi li to ma ni yɛra ŋɔ ka naŋgban pibili ka n duɣura n bɔrimi ni a yi o yɛla ni a yi bi Din niŋ ka o pun kana ti yo a o sarati. so daa ti zuŋɔ yuma a la m-bala yi kuli yim o vaam o la man daa ti yɛl o daa tooi so yɛl o a dimnima ni ŋme n-ti a daŋa di zuɣu o ku tuhi ma so o bi lan puhiri ma to ni bɔri ni n yɛl a binshɛɣu nyɛla a ni yɛn paɣi ma ma bia yino ka o dɔɣi ka daa zaŋ bia yino maa n-chaŋ ti ti o yaba ka o yaba zaŋ o ti o tuzɔro bia maa bela o mahanim sani to o beni paɣa ŋun beni n lee tɔɣisira la binshɛɣu din tahili o dɔɣim bi yaɣi lala to di zuɣu bia gaŋ maa n-yɛn mini o bia to mi yim ni maani jɛma jɛri shɛli ŋɔ maa n chɛ bia maa niŋ gba bini bɔ yɛlli ti bia maa to a yɛla bia ŋɔ to di zuɣu kama n yɛla ni a yim a yidan maa yɛla ni yim n zo maa yɛla ni pa bukaata kurili n-nyɛ o Ma mi ni dola ŋɔ maa ya. To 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 ni bɔri ni n yɛla shɛm di chɛ ka di muɣisa a ni bɔri binshɛɣu zaa ni domin n so m bɔra to amaa di chɛma binshɛɣu beni man yi ku do biɛla zali soli na ti paai kpɛ maa n suhu bi doya. Allahu Akbar! Salinima, m mabihi, yi tamla kum yɛla, ka ti kana nti ka luɣ shɛli polo pahila ti ni dooshee ŋɔ gballi na, gballi na, gbala ni, ni ʒiya diri paɣiba ni dabba fiila. Yi tamla kum yɛla, ka yi nɔri gilindi dunia maa, yi tamla ni biɛɣu sa ku neei ka yi ti be tiŋ do shɛli ŋɔ. To di zuɣu m-bɔri ni n yɛli ya, biɛɣu ku neei ti yɛn ya ni yi gba ni ti dɔni tiŋdɔn shɛli ŋɔ. Ku deei to ŋmaligimi ŋɔ maa ka ti yi ni. Fuŋ ŋɔ maa naɣ malila kuɣa yaɣi. Aba, soli maa bi viɛla. soli maa di be pam. Di zuɣu di yi kpaŋ ti zanila kpe ŋɔ ka shee kpɛŋ tiŋa din deei din bɔrigi pam. Bee ti ku deei kpaŋa ti niŋ. Di zuɣu yaa ku dee ʒi loori maa ni ʒi loori maa ni ka n dee n chani ka domi yili maa bi lahi waɣa to soli maa mii ni bi viɛla ŋɔ maa di zuɣu ku guli loori maa ka n kana. Yɛn chaŋla daa ka kana ti di ʒiɛri la. Wa a mali biɛla asali ka a ŋmahim ŋmahim di tooi yɛla. Kubu jɛnjɛni kaman ka ka ʒiya ŋɔ. Wa kpɛm ti kpaɣisi baawuni. O Zɔri, hey, a bɔna so? Eh? Malila de n bɔrila so ka lee tum yili maa. Wuri? Ka n na kuli lihiri maa. Amaa di ŋmanila dini m-bala. Oi, ɛhɛn, baba, nyin ka n bɔri maa. Amaraba. Oi, n na bin ku kam na ya. N mɔmi hali. Di zuɣu n zaŋ n loori zali nyaanŋa ŋɔ maa. Di fɔŋ ŋɔ ni kuɣa maa Kuɣa maa chɛmi ka loori galisiya nim ka soli maa nahi ma hali. Oi. Di fɔŋ ŋɔ ni lala m-bala. N na bi. Ti ni maŋmaŋ yi zaŋ loori gba a yi zaŋ sabinsi ni a kpɛna fɔŋ ŋɔ. Di nahi nam. Ni Naawuni chaɣ bi je pali viɛlli ti ti. Alaafee. Nyama bɛ waya bɔ. A baŋ ma bo. Zaŋ nyama chaɣ bi zaŋ kuɣu taana. N saha maa di ka. Domin di ŋmaa a na bi baŋ ma. N bi baŋ a. A ni kuli lihiri ma shɛm maa m baŋya ni a bi baŋ ma. Alaafee ŋɔ. Ni kana shɛm maa n di dii bi bɔri gba dee n ʒini yuui domin n mali tuma pam. Di zuɣu baa ni bɔri shɛm yaa n bi bi bɔri ni niŋ a yɛltɔɣa m bala ŋɔ dee n laɣifu ŋɔ maa ayi n ku dee n ku taami. Zɔri oi Oi! Naawuni niriba maa daa shɛli zoli. Baawula. A bɔri shɛli Naawuni ni ti a. Naawuni mali maa bukaata ta. Do. A yi suhu bɔhiri na Naawuni ŋun chaɣiri niŋ gosala. Dɔndira! Dɔndira! Laɣibihi ŋɔ zuɣu ka a ti. To, di nyɛ laɣibihi maa. Dɔndira, niŋ nachimbil ŋɔ Naawuni deei suhu ti ma. Naawuni deei n suhu. Ka wula Naawuni deei Dɔndira, suhu? o kana ti bɔla liɣiri ti ti. Ban yɛl o biɛɣu ŋun leen, ti ni ni ka din yɛn di gba. Oi! Do Naawuni ni mali a bukaata ti ti. A bɔri shɛli Naawuni ni ti a. Dɔndira deema. Chama chama daa, di lahi zani chama. Oi! Zɔri chama, Naawuni mali a bukaata ti ma. Eh, baa a kuhi ŋɔ maa di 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 lan muɣisi ma ti yaɣi. Zɔri, bɛ bi Bɔ yuri zuɣu ka mi. a yɛn kuhira? Vi shɛli din di yɛn di ma ka Naawuni chaɣ n yi di ni maa, di niŋ ma kuhigu. Eh, to n ni bɔri shɛm yaa, n di pun yɛli yaa bi deei, a bi baŋ ma N bi baŋ a viɛnyɛla. Zɔri, n bi baŋ a. Laɣ shɛli a ni gbubi ŋɔ maa, a liɣiri n-nyɛ li. Man liɣiri m-bɔŋɔ. Tɔ. Domin a teeya ni a daa ti pihi liɣiri ka n ʒi saviɣu ni kurita, ka a kana ti zaŋ lala liɣiri maa ti ma. A teera? N daa ti ʒi saviɣu ni kurita ka a pihi liɣiri na ti ti ma. Mani m-bala. Lala laɣ shɛli a ni daa zaŋ pihi ti ma maa, di dɔɣi ma daliri pam. N daa ku zaŋ, n daa ku zaŋmi da binchɔɣu m bihi ŋ-ŋɔ kpe ni kpe ka di lɛbiginsim maa di ka di yoori ma. Di zuɣu ni yɛra ŋɔ maa hali n loorinima paai loorinima dibaanu. Yaba, yaba, yaa deei ma a liɣiri. Ka di wuhi o la? Ka di wuhi a liɣiri ka n zaŋ ti a. Maa bi zɔri Naawuni, Naawuni so bɔ ka a biɛhigu ni. N daa tumla tuma ka bɛ wuhi ma sara piɛɣu suhu, ka n da piɛɣu suhu Naawuni ni pihi arizichi, ka m pihi li ka bi mi ni dini m-bala ka zaŋ a ti ti a. Ka Naawuni ti ti a, ka a yɛli ma a ni mali loori nim shɛm, ka ti zaŋ ŋɔ na ti tiri ma. Eh? Deemi a bini. Deemi a bini! Ka a ni pii shɛli ti a paɣa ka o chaŋ daa. O zaŋ labisina. Ni tooi bol o ka o zaŋ labisina. A bi zɔrila Naawuni. A ti zɔri Naawuni. Mana, mana, mana. Bɛ zaŋ li ti a, yili din ka a be. Eh, man yɛla yɛn loori za kpe, di pa taali. Eh, yili din ka a be, wuhim ma a yiŋa. Ni chaŋ loori maa ni ti kparigi m-bo liɣiri pahi maa yɛn ni m-bo m-pahi na. Eh, chɛli a ni tooi chaŋ ŋɔ, fo bia ŋuna ka bi labina, n yi baŋ a yiŋa di viɛla. Ah, ma ka n yɛn pun boli ma ka n kana kpe maa, a bi nya man ni boli a yiŋ shee hali ti kana. Di zuɣu ni bɔri shɛm yaa, mana ka n wahi. Ka n deei, domi. Ti bo m-pahi na. Ni wuhi shɛm maa yaa. Yɛn yɛla yɛtɔɣ shɛli yaa, zom Naawuni. Doola ka n bɔri ni taai ka deei ŋɔ maa. Chɛli dee siidinim ŋɔ maa, bom doola na ti pahi. Zom, kpaŋ maa maŋ. Eh, kpaŋ maa maŋ. A chaŋ ni bɔ liɣiri pahi ma. Liɣiri ta pahi mali ma pahi. N yɛla shɛm bala, chɛma. Ni bɔri shɛm yaa, n lihimi yaa, yɛlimaŋli a yɛtɔɣa maa shiri beni. N gba di bi mi ni n ni ka a ti paagi a. Di zuɣu ni a ni yɛli maa di lan muɣisila ma. N di bɔrimi yaa, din na niŋ ka a pii shɛli ni di chaŋ daa ŋɔ maa ni, n di ku bɔri ni n zaŋ ŋɔ maa chaŋ domin di ni lɛbi chenji ka bo laɣ shɛli ta m pii ti a na. Fɔbia, bɛ bi niŋdi o lala. Bɛ bi niŋdi fɔbia lala. Naawuni tɛha maa na, cham ti bo piɛɣu maa. Ka daa ŋɔ ni saɣi o. Di ku saɣi ma, cham ti bo m-pahi na. N ŋɔ yaa, eh, ti maa yɛn ni loori ni ka a yɛn bo dollars maa tiŋa bee o? A ni pun yɛn ni ŋɔ maa ni saɣi ma, Di ku saɣi ma. N lahi bɔri ni ti niŋ gbaliŋ. Ŋɔ yaa. Dagbaŋ kpamiya ni bia yi bi nyu o ma paɣasarili, o yɛn ni o ba saɣim deembu. Nyin bi mi wahala shɛŋa ni daa di hali ti zaŋ a ti ti a maa, ma buɣim daa wɔbiri a naŋgban pɔri. Ɛhɛ, ti cham ka a ti bɔri dollars maa pa, a loori maa zaya. Ai, Ee, buya ka di zaya. Di ŋmanila a yɛtɔɣa di wuhiri ni ŋɔ maa ni saɣim. Di bi ku saɣim. Domin ya yaa zaŋ ŋɔ maa ti ma Di ku ka n di saɣim. bo shɛli ti a. Di ku To a saɣim. mi ni yɛri shɛm ŋɔ maa. Ɛɛ, di tahili ka n yɛri ŋɔ maa yaa, di je suli fom bia ŋuna a ti chaŋ ka bi lan labina. Di zuɣu ka n bɔri ni m baŋ a yiŋa. Ti cham loori maa. Man ni mini ban tumdi maa a ti chaŋ ka bi ŋma zaŋ a zuɣu di burinya. Di pa taali. Di pa taali. To a n dee baŋ ni a bi zɔri laa dini maa. Ni wula? Ya ŋɔ yaa, m mini ban tumdi maa ya bi pam beni bi tooi zaŋ ninsalinima zuɣuri n chani Nigeria ti kɔhira. Di zuɣu a yi baŋ ni kaman a ni tooi doli ma ti ni cham ka a ti deei because bɛ beni macho men maa bɛ zaa be loori maa ni. Ti chama. Dapala, n ŋɔ yaa. Oh, ti chama n lan je long talk. Let's go. Maa yɛ dan kana yoo. Maa n kana. A ku lan chaŋ bee? Eh, di ku beni maa, kpaŋ a maŋ ka di dɛma. Di di mɔŋ ma yaa. Nabi Naawuni fa. N di yɛn zaŋ mi chaŋ nti chaɣi bi wahi ka a baŋ ni a nyɛla ninkuri chihi. Mi a ni daa zaŋ laɣ shɛli ti ma maa, wahala ka n zaŋ li chaŋ ti di n-lɛbigi hal ka di ti zooi ka n kana ti pii ti a maa. Naawuni yɛn bɔhi a bi nya a biŋŋmahi ni chɛhi, wuntaŋ ni yɛn chɛhila a biŋŋmahi. Di di ti maa daliri lan yɛla o. Zɔri, di di nachimbili ti maa daliri lan o. Shiri kuli kana ka ka ti zala irin a jaɣa naa kali Spark man spark Yi maa la chaŋ. Dagbaŋ kpam ŋaha maa ka yɛra. Yi dee buɣu yi na bi di tiŋa. Sakɔri ŋuna. Sakɔri chɛ tam zuɣu tuɣi puhi. Ni Naawuni yi ko maa mi buɣu n-di tiŋa. A mi wula ka naa maa yuui shɛm maa. Dama n yɛl o kana ka n zaŋ lahibal shɛli din be n-ti ya. Ka buɣu zaa mi ka dee. La. Buɣu Di kuli nyɛ shɛm nyɛla di yi bi deei n shɛri bia. Garima garima. Zaba do da yɛ maa ka fura chɛ ka fura chɛ. Na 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 na. Biɛla bɛ o. N niŋ dawoma bɛ o. Waya niŋ dawoma. Daa zuɣu to ba de biɛhi maa ku chɛ tiɛm. Aya aya fa la chɛɣu. A yi o kpahiri. Oi ma. O kpahiri po. Ai. Ban pun daba lala din biɛni. Mo maa ŋubiri o ni soli yiya. Dendeli yɛri ya. Daduru mu nyɛri yɛli nyɛgira. O ku yɛli yɛli tumbe. Maje. Dendeli yɛri ya. Allah sa albarka. Amina ya Rabbi. Ti chɛ fura ka ʒiya maa. To. Alaafee ka n boli maa na. Naam. Naawuni ti ti zuɣu suŋ. Eh? Dama n ba yɛli lu tiŋa. Ŋun daa diri n ba nam maa. To. O zaŋ o nuhi deei buɣa tiŋa. N ba ye. A nyɛla yoo. To. Ti mi ni yuuni ŋɔ maa n-tiɛha a kuli kana ti yuli piligu maa yaɣa ayi maa zaa kana ti paai ti ʒiya ŋɔ so kani tooni. Di nyɛla kpamli mani. N gba lahi ʒiri. Di mi nyɛla dundo shɛli din paara mani. Man mi n-nyɛ dundo laa kpɛma. Ye so lan beni. Hankali. Ni zo mi yɛn ni o loba kuɣili. O noli mi. O dabi o napɔŋ ni. Ka ni no shɛba yini n ka no. Sati. Yɛli din beni. N yi nyɛ nam maa yinima. N yi yɛ kparigu maa yinima. N yi yɛ yinima. To a nyɛ maa ŋuni ʒiya ŋɔ. Eh? Man pun dihi tabi yɛ kparigu ŋɔ ŋuna. A yɛ maa di zuɣu chaɣ ti chaŋ dee n dala dee wahee wahina. Wahu. Balla yiri ku do bɛ ka wa. Ka yɛli yuri. Ti bi tooi nyɛ wahu. Ti bi tooi nyɛ yuri. Amaa ka lee nyɛ warigara. Di zuɣu yaa ku chaɣ ti chaŋ ti da wahu. To chɛ ka ti na garigila nam ŋɔ po. Nam maa garigibu zuɣu ka n bɔra. Ti mi ni ti niŋ ka di paai amaa yɛlli kam chɛrimi ni di soli. Soli yɛlimaŋli. Ka di ŋuna a ku tooi ʒiya ka di yɛli ni nyini ka di paai bɛ ni zaŋ ti a. Shee a yihi a zuɣu na ka bɛ naan baŋ ni a gba kuri be di ni. Naam. Naam. To di zuɣu ka n boli ya maa na. Domin a su bini ka bi garigi li. Ma nyini Bɛ yɛn baŋ ni a So a ku baŋ ni To! a kuri biɛli ni. Kom kam mi ni zɔri ni di soli ŋɔ maa. To! Shee ti gba kuli wuhi noli. Lala n-nyɛ li. Baa di nyaaŋa nyini m-pun su a. Naawuni niŋ alibarika niŋ. Paɣaba ti tumma tuma la. Bɔj maa chibiya. Gafara ya baba. Eh wai garma. To. Amara ba. Wai. Oi. Na. Na wannan Na. Na. Tubira. Tuma be wula. Na. Tubira. Eh gomiya za. Eh. Oi. Alafi kan kama. To. Eh. Yan kana ka ti je. Zai biya wa zuwa ya. Eh. To ta mana ba. To. Ka di wali yɛlima ka di ŋmani dini di ŋmani dini yɛli pali di ŋmani dini. M ma nyaŋ buhi m piriba azuma nachi sari ŋɔ mɔŋ puli m-mɔŋ noli ka kana ni o ti bɔɣi nyina a kali ka yi yɛl o din be shɛli yɛli pali ka yi yɛl o yɛli muni piriba azima ka di ŋmani bo di chɛ m bɔra tibi. Yɛlimari yɛlimaŋli wa kurisa tila nyɛ ninvuɣu piɛlli ŋɔ ka bini ŋɔ biɛni ka firila nyo ka saafi ŋɔ ka dundoli ŋɔ kparigi zaŋ to ka bɔni lee tahi nimmohi ŋɔ na ka nimmohi ŋɔ ti bili ʒiya n zaɣisi ni a bi miligira ya ka di yina oho dini n kpari yɛlli ŋɔ buɣuma n je pipirigi zuri chɛli maŋmaŋ yɛla ka yɛrila bidibi ŋɔ yɛla. din leei bin yɛli gari ŋɔ n-kana ti fa vuhim ka leegi yɛli gɔhi m-be sochira zuɣu duli ŋɔ. Ka n ku yɛli ni m baŋya ka lahi zaŋ ti bini ŋɔ. N yi ku lahi yɛli ni ni yɛli shɛm ŋɔ, yɛlimaŋli n-nyɛ li, ka zaŋ ti o, m ma yɛli ma yɛlimaŋli. Ka o yi di wum, o naan ti paɣi chibo yi, ka buɣim ŋɔ o ni neen ʒiya pasi ka buɣim ŋɔ ka dundoli yoogi ka o paɣi o yi baŋ bini ŋɔ. Ka o yi ku zaɣisi ni o ku baŋ li ka nya a kuɣili ka nya a kuɣili ka nimmɔhi gama. A yi baŋ ni yɛli shɛm ŋɔ n nya a kuɣili nyɛ nimmɔhi a yi baŋ ka nimmɔhi ŋɔ lee chɛ m baɣa bihi maa ni doya shɛm m-bɔŋɔ. Naa nyɛla ninvuɣ so ŋun daa nyo furila ʒiya dunia nyaaŋa zuɣu ka sokam yuuna ka paɣira. Ka ninsabisi ŋɔ di kaai ti pa, a di baŋ bantab piɛlli ŋɔ la, ni a di baŋ yɛli pali, ni a di lahi ŋmanila firili ŋɔ n-ne ka sokam dola, ka a bi baŋ bantab ŋɔ, ka dini n-lee yɛli kparibu ŋɔ n-kpara n-lu a lɔɣi, ka nimmɔhi ŋɔ niŋ a. Din nyɛ garigu ŋɔ gara ŋɔ, a kuɣili a baɣa kuɣili m-bɔŋɔ n-gbubi chani n-gbubi nimmɔhi ŋɔ. To naa di baŋ, naa di tali nyɛla ŋun yahi pihiri dira ka nimmɔhi ŋɔ viɛli ka nyɛvuli ti ŋmani kurigu ka a ʒini tabili ka niŋ faa. Naa mi yi bi baŋ, naa ti dorila sochiri shɛli a di bi nya din lu kpe ŋɔ na. Naa ti dorila sochira ka sochira maa ti zaŋ a birigi. N nyɛ shɛm m-bala. Kurigu. Buɣima. Wula ka yɛn niŋ baŋ bantabigu ŋɔ maa? Bantabigu maa la maa, ya wula ka yɛn niŋ baŋ o? Ŋun ka din ka n bɔhi ŋɔ, man pun bɔhi ti a ka nya a kuɣili di wa ni soli ka lala niri maa daa doli. Yɛli ŋuni ka a yɛli maa, m bi mi di gbunni. O yɛliya, M baɣiri yɛliya, a daa zu sana, a yɛn ka o mini a kpɛna ka a zu o. Din wa ni zuri n-daa nyɛ li. To din buhi ni zuri maa, di yi pa o yila puu polo kpɛrina, naɣ kamani nir ni yi maani bara la, din ŋmani kuɣu baɣiri ŋɔ ni yɛli ma shɛm m-bala. Ya nyini mi, luŋbili luŋ kumsi, o kahimbu n-wuhira. Ka daa zu dee. Ɛɛn.